א גוט מארגן מיטוואך פרשת בא, פרשת בא יום רביעי חק לישראל, אונז גיימער היינט לערנען די מיטוואכדיגע שיעור, איך בין יעצט דא אין די מרחקים, כאטשיג ס'קוקט אויס ווי ס'איז ווארעמער דא, וויל איך ענק זאגן, יא, ס'איז טאקע ווארעמער ווי דארטן, אבער ס'איז נאך אלץ קאלט דא, נאר וויבאלד מ'קען זיצן אינדרויסן איז דאך א קידוש השם, מילא זיץ איך אינדרויסן. כדי צו ווייזן די וואונדער אז אין איין עק וועלט קען זיין פארפרוירן קאלט, און פון די אנדערע עק וועלט קען זיין אביסעלע ווארעמער, און די זעלבע זון שיינט אראפ פון אויבן, ווען איין פלאץ איז פארפרוירן קאלט און איין פלאץ איז עס tolerable. די היינטיגע שיעור ווייטער גע sponsored דורך ידידינו ר' משה עזריאל שווארץ, שכוח. און ס'זאל זיין פאר אים א מזל און ברכה און הצלחה און אלע גוטע זאכן, ווי אזוי אויך איז גע sponsored דורך ידידינו שאר בשרי מיין cousin מורינו ר' מענדל לעבאוויטש, ר' מנחם מענדל לעבאוויטש, וואס ער האט גע sponsored דעם שיעור ס'זאל זיין א רפואה פאר אונזער פעטער ר' נפתלי בן יענטל, זאל מאריך ימים זיין ביז משיח'ס טאג געזונטערהייט, א איד וואס איז עוסק כל ימיו תורה און לשלום, צו טון גוטע זאכן, זאל דער אייבערשטער באגליקן לאנגע געזונטע יארן, זאל מען קענען צוזאמען קענען זיך פרייען, ווי אזוי אויכעט לעילוי נשמת מיין באבע יענטל בת שרגא שמואל, זי איז געווען א טאכטער פון טשאבער רב, און זי איז געווען די רעבעצן פון סקולענער רבי, ר' לעזער זיסיא, וואס איר יארצייט איז היינט ביינאכט, זאל זיין לעילוי נשמתה, און שכוח טייערע תלמידים בחורים וואס האלטן מיט דורך די אנדערע מינע וועגן ווי מען האלט מיט יעדער איינער אויף זיין פלאץ, און צאמער דא מענטשן, זאגטס מיך הויעך דא פון ווי עטס זענט, פון ווי זעמער אונז דא, צאמער פון מאנסי, עירמאנט. אויפן וועג קיין ברוקלין. אויפן וועג קיין ברוקלין, ווי נאך? סאפערן. סאפערן. לעיקוואד. לעיקוואד. קיין עין הרע. upstate. איבעראל קומען זיך צוזאם, כולם נקבצו, אלע האבן זיך מקבץ געוועזן צו זיצן דא און לערנען תורה, און די פארשטייט זיך די אלע טויזענטער צוהערערס וואס זאלן צוהערן דא אויפן טעלעפאן און אויף די אלע אנדערע כלים, איינער האט מיך געלאזט א message אויף די hotline אז היות ער האט אידיש twenty four צו אפשר וואלט געווען כדאי מ'קען עס ארויפלייגן דארטן, so וויל איך אים זאגן אז ס'ליגט שוין דארטן, ס'מיינט צו זאגן אזוי, זייער אסאך מענטשן האבן געזען די ad דורכאויס שבת, האבן זיי געזען נאר דעם טעלעפאן דעם טעלעפאן number, האבן זיי געזאגט אבער זיי ווילן מיטהאלטן און זיי ווילן אפשר קען מען עס לייגן אויף twenty four six אדער אויף אידיש twenty four אדער אויף זינג, איינע פון די זאכן זאג איך ענק רבותי צו דערמאנען נאר פאר די אלע וואס האבן די די access זאלט עטס וויסן אז ס'ליגט שוין אויף די אלע כלים ס'דא אויף צען מוסדות וואס וואס אונזער תורה גייט פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט, און איך האב אפילו באקומען א מחאה, איינער זאגט מיר וואס לייגסטו א QR code וואס דאס וועט צוברענגען אז מענטשן זאלן ארויפלייגן דארטן די טמא'נע כלים, אבער איך האב נישט געקענט ענטפערן ווייל ס'איז געווען א message אויף די hotline, but די message איז אז דער וואס ווייסט אפילו נישט וואס די קליינע box איז פאר דעם איז דאך זיכער נישט קיין פראבלעם, און דער וואס ווייסט יא מיינט צו זאגן אז ער האט א כלי, און אז ער האט א כלי זאל ער כאטשיג זען נאר הייליגע זאכן און נישט דארפן צוקומען צו קיין אנדערע זאכן, פארקערט דאס איז געמאכט געווארן די אלעס אז נאר דער וואס האט שוין יא זאל נישט מבטל זיין זיין צייט נאר ער זאל קענען ברענגען זיין צייט צו תורה און שוין. יעצט לאמיר אריין גיין דא אין תורה, אונז האלט מיר שוין פרשת בא, אונז גיימיר ארום רעדן נאך שיינע זאכן שפעטער so don't be afraid אז איך גיי אריינשפרינגען דא because איך האב היינט גאנץ גוטע סחורה, so וואס איך פרעג נאר איז רבותי איך ווייס אסאך פון ענק קומען נאר פאר די סחורה, so come פאר די סחורה און stay פאר די תורה. יעצט גיימיר זיך אריין זעצן דא אין פרשת בא, יום רביעי, קאפיטל י', פסוק ט ז, וימהר פרעה, און פרעה האט זיך געיאגט, וויאזוי וואס האט ער זיך אזוי געיאגט? שטייען שוין די מפרשים אז די מכה וואס מען האט געהאלטן אינמיטן האט אנגעהויבן צו ווערן dangerous, ס'האט אנגעהויבן צו ווערן personal, האט ער זיך דערשראקן, האט ער זיך צוגעיאגט, וועגן דעם בעט מען אונז אויך היינט, מהר והבא עלינו, רבונו של עולם יאג דיך אויך צו. און ברענג שוין פאר אונז חיים, ברכה ושלום, מהרה, מארבע כנפות כל הארץ. פארוואס? ווייל אונזער, די עול הגוים און די עול הגלות וואס אונז האמיר, איז אזוי שטארק אויף אונז, אז ס'נעמט אונז איבער, און ס'ממש, וואס געשענט איז אז ס' distract אונז פון צו קענען האבן eternal life, און עס בלייבט אונז stuck מיט life וואס איז נאר time, וואס איז finite, וואס איז נאר דא פאר די וועלט. מילא בעט מען אונז מהר יאג דיך צו אויך חיים, והבא עלינו, ברענג פאר אונז חיים, אמת'דיגע life, ברכה ושלום, מהרה, מארבע כנפות כל הארץ, ושבור עול הגוים, און צוברעך דעם עול הגוים ועול הגליות, מעל צווארינו דעם עול, און לייג אונז אריין די הייליגע עול, ותוליכנו מהרה, און טראג אונז אלע ארויף מהרה, קוממיות לארצינו, so די מהר איז, זעהן מיר אונז אז ווען מ'קען שוין מער נישט, דאמאלס בעט מען יאג זיך צו, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, יא, זעהט מען מהר, זאגט מען וימהר פרעה, פרעה האט זיך צוגעיאגט דא לקרוא למשה ואהרן, צו רופן משה און אהרן ויאמר און ער האט געזאגט פאר דעם חטאתי לה' אלקיכם, איך האב געזינדיגט פארן באשעפער, ענקער גאט, ולכם, און צו ענק, אז איך האב ענק פארטריבן. ואוכי פרעה למקרא למשה ולאהרן, ואמר, חבית, אונז האבן מיר געזינדיגט קדם ה' אלוקיכם, ולכון, און פאר ענק. ועתה, און יעצט, שא נא חטאתי אך הפעם, בעט איך דיך, זיי אונז מוחל, פארגעב אונז אונזער זינד, אך הפעם נאר דאס מאל, והעתירו לה' אלקיכם, און בעט צום אייבערשטן, ענקער גאט, וישם מעלי, און ער זאל אפטון פון אונז רק את המוות הזה, נאר דעם דאזיגן טויט. זאגן שוין די מפרשים פארוואס דאס הייסט די טויט דא, ווייל דא האבן זיי שוין געפילט וויאזוי זיי קענען שוין מער נישט, ס'איז געווען, ס'איז געגאנגען אויף אזוי personal, אז ס'איז אנגעקומען ביז זייער מח אפילו, אזוי שטייט אין מפרשים אז ס'איז אנגעקומען צו אריין עסן אין זייער מח. וכען שבוק כען חובי ברם זימנא הדא, וצלי קדם השם אלקהכון, ויד ימיני לחודי אסמותא דהודאים. זאגט דער פסוק ווייטער ויצא מעם פרעה זענען ארויסגעגאנגען פון פרעה, ויעתר ה' וואס האבן געבעטן דעם אייבערשטן. אין פאקט מבאת פרעה וצלי קדם השם, זאגט דער פסוק ויהפך ה' רוח ים, און דער אייבערשטער האט איבערגעדרייט דא, וואס איז געשען, פריער איז געווען א רוח קדם פון די מזרח זייט, און יעצט איז געקומען רוח ים, א מערב וואנט, א מערב ווינט, פארוואס הייסט עס רוח ים, זאגט שוין רשי, ווייל דאס איז געווען שיש שים סוף היה מקצתו במערב, כנגד כל רוח דרומית, וגם במזרחה של ארץ ישראל, לפיכך רוח ים תקי לארבע ביומו סוף בים הסוף כנגדו. so די ים איז ים סוף, און basic אין די אין די איז אריינגעגאנגען אלע זייטן, חזק מאוד זייער א שטארקע ווינט, וישא ס'האט אויפגעהויבן את הארבה די היישעריק ותקעהו ימה סוף, און ס'האט אים אריינגעשטעקט אין דעם ים סוף, לא נשאר ארבה אחד, ס'איז נישט געבליבן אפילו איין היישעריק בכל גבול מצרים אין דעם גאנצן גרעניץ פון פארמעגן פון מצרים, שטייט אפילו די געזאלצענע, זאגט רשי, אף המליחים שמלכו מהם. זיי האבן געטראכט זיי גייען האבן fried delicious salty popcorn mushrooms, אלעס איז gone, אלעס איז געגאנגען gone, ס'איז נישט געבליבן גארנישט, אלעס, אויף עס איז געווען א נס אפילו די די וואס זענען געווען איינגעזאלצן זענען שוין אוועקגעפלויגן, והפך השם רוח מערבה תקיף לחדה, ונטל ית גובה ורמהו לים דסוף, לא השתאר גובה חד בכל תחום מצרים. זאגט דער פסוק ווייטער ויחזק השם את לב פרעה, דער אייבערשטער האט געשטארקט ווייטער דעם לב פרעה, אבער און guess what, ולא שלח את בני ישראל, ער האט נישט פארשיקט די אידישע קינדער, התכף השם ית לבו דפרעה, ולא שלח ית בני ישראל. זאגט דער פסוק ווייטער ויאמר השם און דער אייבערשטער האט געזאגט אל משה צו משה, נטה ידך, זאלסט נייגן דיין האנט על השמים אויף די הימל. ויהי חושך, ס'וועט זיין א פינסטערניש על ארץ מצרים אויף גאנץ לאנד מצרים, אבער נישט סתם א פינסטערניש, סתם פינסטערניש איז די absent of light, אז ס'איז נישטא קיין light מאכט צו די light ווערט טונקל, דא איז געווען א טונקלקייט וואס איז געווען א ממשות, ס'האט ממש מ'האט עס געקענט שפירן, וימש חושך, מ'האט געקענט טאפן דעם פינסטערניש, איז זאגט רשי אפאר מפרשים, מ'האט עס געקענט טאפן, מיינט צו זאגן אז ס'איז געווען א דאפלטע פינסטערניש, געדענק נאך אין חדר האט מען געזאגט אז ווער ס'איז געשטאנען האט זיך נישט געקענט אראפזעצן, ווער ס'איז זיך אראפגעזעצט האט זיך נישט געקענט אויפשטיין, meaning to say מ'האט נישט געקענט, ס'איז געווען אזוי ווי א ס'האט געהאט weight. ויאמר ה' למשה הרם ידך על צאת שמיא ויהי חשוכא ס'זאל זיין פינסטערניש על ארבע מצרים אויף לאנד מצרים בתר דידע קבל ליליא. זאגט דער נביא ווייטער, אתה דו, אל תירא עבדי יעקב, האב נישט מורא מיין קנעכט יעקב, נאום השם זאגט דער אייבערשטער ער sign ט אליינס איבער, ער sign ט אונטער ער זאגט טייערע פאלק ישראל, אלעס וואס גייט פאר די chaos ארום די וועלט, דו האב נישט קיין מורא, ווייסט פארוואס? ווייל א גאנצע צייט זאלסטו געדענקען איין זאך, כי איתך אני, איך בין מיט דיך. איך בין מיט דיך א גאנצע צייט. אני איתך, איתך אני, אני, איך בין מיט דיר א גאנצע צייט. כי אעשה בכולה בכל הגוים אשר עדתיך שמה. איך וועל מאכן א פארלענדונג ביי אלע פעלקער וואס איך האב דיך אהין פארשטויסן. ביסט אנגעקומען דארטן וועסטו מיינען דו ביסט דו ביסט יעצט געווארן א א א יענע פאלק מענטש, ביסט געווארן א בבלי, ביסט געווארן א פערסי, ביסט געווארן א רוסישע, ביסט געווארן א. ניין, אונז זעמער אלע בני ישראל, אונז זעמער אייביג געווען בני ישראל, אונז וועלן אייביג זיין בני ישראל. נאר די די פאלק וואס וועט אונז דערטרייבן, וואס וועט אונז טשעפענען, האט געזאגט דער אייבערשטער כ'וועל פארלענדן זיי, ואותך לא אשא כלה, און דיך וועל איך נישט פארלענדן. אזוי ווי אונז זעען מיר. והסרתיך למשפט ונקה לענקיך, איך וועל דיך שטראפן צוביסלעכווייז, זאלסט קענען אויסהאלטן, דו גייסט כאפן פעטש פאר דיינע זינד, אבער צוביסלעכווייז, איך וועל דיך נישט פארטיליגן פון דער וועלט, אזוי ווי אונז זעען מיר אלע אנדערע פעלקער, אזוי ווי אונז זעען מיר די Assyrians, אונז זעען מיר די יוונים, די בבליים, און די Roman Empire, און די German Reich, די אלע גרויסע פעלקער וואס זענען דעמאלטס געווען געוועלטיגט איבער דער וועלט האט מען געמיינט אז דאס וועט זיין זיי וועלן זיין גארניקס, אלעס האט דער אייבערשטער געמאכט אז זיי זאלן זיין אין די history books, אויך נישט אין די museums איז דא עפעס א שטיין, מען גייט אין די Louvre אין פאריז זעט מען א שטיין, די שטיין איז געווען אין די Roman Empire, די what? נאר דער וואס קען history ווייסט אפילו וואס דאס מיינט, עס האט גארנישט קיין שום מיינונג, אבער עם ישראל איז יעדן טאג איבעראל אין די צייטונגען, מען איז busy, א שטעטל אין קרית יואל א קליינטשיגע שטעטל דארטן, ווי מען זיצט דארטן, ווי מען, קוים וואס מען קייט gum דארטן, יא, legally, און מען מאכט א גאנצע מהפכה, דער וועלט איז אויף דערמיט, מיליאנען מענטשן, רחמנא לצלן, ס'דא אידן צוזאמען וואס זיי זיצן צוזאמען און זיי האבן נישט קיין crime, ווי קען מען דאס צולאזן? און זיכער די crime וואס זיי האבן איז אז זיי לערנען און זיי דאווענען, שרעקליכע זינד, שרעקליכע זינד, ממש מען קען עס נישט אויס דורכטראגן, ס'איז אלעס א חלק פון די גאולה, רבותי, ס'איז אלעס א חלק וואס די אייבערשטער זאגט, מען וויל די גאנצע וועלט זאל אונז זען, יעדער זאל אונז אנקוקן, די גאנצע וועלט זאל נישט זיין קיין איין גוי אויף דער וועלט זאל נישט וויסן וועגן כלל ישראל, און דעמאלטס וועט מען אונז אויסלייזן, און אונז וועמיר זען וויאזוי די נס וועט זיין, די ניסים וועט זיין נאך אסאך גרעסער ווי די צייטן פון מצרים, אזוי ווי ס'שטייט כימי צאתך במצרים אראנו נפלאות, ווייזן די וואונדער וואס וועט זיין ווען דער אייבערשטער וועט אונז אויסלייזן finally, וועט יעדער מענטש אויף דער וועלט וויסן, דער פאלק, יא, דער וואס האט געפרעגט are you Hamas? יא, ער האט אלעמען אויסגעלייזט! so רבותי, אל תירא ואל תחת, אונז האבן וואס זיך מוט צו האבן, אונז האבן זיך, אונז האבן זיך, אונז האבן שוין געהאט, אונז האבן שוין גרעסערע ווי די YouTubers האט מען שוין אומגעברענגט. אה, יעצט איז עס א threat, נישט קיין threat, ס'איז plain א נביא וואס זאגט אז אזוי גייט עס זיין. זאגט דער פסוק ווייטער. די נעקסטע איז קאפיטל מ ז פון ירמי' הנביא וואס זאגט אזוי, אשר הוי דבר השם אל ירמי' הנביא, ס'איז געווען די רייד פונעם אייבערשטן צו ירמי' הנביא אל פלשתים, צו די פלשתים, בטרם יכה פרעה את עזה, פאר פרעה האט נאך געגעבן מכות פאר עזה, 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 כה אמר השם, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, הנה המים עולים מצפון, ס'וועט קומען דא וואסערן, דא רעדט מען פון וואסערן מיינט מען צו זאגן, די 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 ארמעי דאכט זיך מיר די ארויפגיין וואסערן פון צפון פון בבל והיו לנחל שוטף זאלן זיין אזוי ווי א טייך וואס פארפלייצט אזוי ווי א טייך קומט און גייט און דו קענסט אים נישט צוריק האלטן די טייך קומט א צונאמי קומט אזוי וועט קומען די ארמעי פון בבל וישטפו ארץ ומלואה עיר ויושבה זיי וועלן פארפלייצן דאס לאנד פלשתים און אלע וואס פילט איר אן יעדע שטאט און די וואס וואוינען איר אינטערסאנט ווי יעצט קומט מען דארטן זעט מען דארטן אין גאזא וויאזוי די וואסערן קומען צו גיין דארטן די רעגנס און ס'פארפלייצט דארטן, איך ווייס נישט וואס גייט פאר דארטן, זעק האדם, און ס'וועט שרייען די מענטשן והילילו כל יושבי הארץ, און ס'וועלן קלאגן אלע איינוואוינער פון לאנד, לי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 , ממש געפערליך, בקול שתת פרסות אביריו, פון די קול פון די טריט פון זיינע שטארקע פערד, מרעש לרכבו, די קולות, די רעש פון זיינע רייטוועגענער, המון גלגליו, און די ברום פון זיינע רעדער, לא הפנו אבות אל בנים מרפיון ידיהם, האבן זיך נישט געקערט די טאטעס ראטעווען די קינדער צוליב די שוואכקייט פון די הענט פון די פלשתים. על היום הבא לשדוד את כל פלשתים, דעם טאג וואס קומט, צו בארויבן אלע פלשתים להכרית לצור ולצידון כל שריד עוזר, צו פארשניידן פון צור און צידון יעדע איבערבלייבעניש פון די פלשתים וואס פלעגן זיי העלפן פון זייער פיינט, כי שודד ה' את פלשתים, דער אייבערשטער וועט באפעלן צו בארויבן די פלשתים, שארית איי כפתור, די איבערבלייבן פון די פאלק כפתור וואס וואוינט אין א אינזל אויפן ים. אי כפתור קוקט אריין אין רשי, שטייט אינזלס בלעז, אין די אינזל. די נעקסטע פסוק שטייט בא קרחה אל עזה, ס'וועט קומען א אויסרייזונג אויף עזה, עזה וועט ווערן bald, אלע אלע וואס איז דערוואקסט דארטן, אלע buildings, אלעס out, ס'ווערט אזא א קרחה. נדמסו אשקלון שארית עמקם, ס'איז פארשניטן געווארן אשקלון און די איבערגעבליבענע איינוואוינער פון זייער טאל, עד מתי תתגודדו, ביז ווילאנג וועסטו פלישתים זיך איינשניידן די פלייש פון טרויער. זאגט יעצט שלמה המלך אין משלי, קאפיטל י ד, פסוק ח', חכמת ערום הבין דרכו, די חכמה פון די קלוגע איז צו אויסרעכענען זיין וועג און אריינטראכטן צו ס'איז גוט וואס ער גייט טון, ואיוולת כסילים מרמה, און די נארישקייט פון נאראנים איז זייער פאלשקייט. אווילים, די נאראנים, יליץ אשם, איז מליץ טוב דעם קרבן אשם וואס זיי ברענגען, וואס זיי ברענגען דעם אייבערשטן זאל זיי מוחל זיין, אדער נאך א פשט איז אז זיי אפשפעטן דעם אשם, יליץ אשם, זיי שפעטן דעם לשון לץ, ובין ישרים ברצון, און צווישן זיי די גלייכע איז די באוויליגונג פונעם אייבערשטן. זאגט דער פסוק ווייטער, לב יודע מרת נפשו, די הארץ ווייסט די ביטערניש פון זיין זעהל, וויפיל דער מענטש האט זיך געפלאגט אויף דער תורה, ובשמחתו לא יתערב זר, וועגן דעם ווען עס איז זיין לשמחה ביים באקומען שכר לעתיד, קען זיך נישט אריינמישן קיין פרעמדע זאגן איך וויל אויכעט, ווער ביסטו? אונז האבן מיר מיטגעמאכט אויף דעם, אונז האבן מיר געפלאגט און געמוזלט אויף דעם. זאגט די גמרא, בית רשעים ישמר, די הויז פון רשעים וועט ווערן פארניכטעט, ואוהל ישרים יפריח, אבער די געצעלט פון די ישרים, פון די גלייכע מענטשן, וועט בליען, עס וועט בליען מער און מער. יש דרך ישר לפני איש, ס'איז דא א וועג וואס עס זעט אויס גלייך אין די אויגן פון מענטש ואחריתה, אבער צום סוף, דרכי המוות, איז עס א וועג וואס פירט צום טויט. גם בשחוק יכאב לב, אויך מיט דעם שפיל וואס דער אייבערשטער האט געשפילט מיט די רשעים, זיי צו געבן גוטס אויף דער וועלט, וועט זיי וויי טון פון די הארץ לעתיד. ואחריתה, און די סוף וועט זיין שמחה, און די סוף פון די שמחה, תוגה, איז א טרויער. זאגט די משנה, מסכת בבא מציעא, פרק ה, דא גייט מען אריין די הלכות פון נשך און ריבית, וואס דאס ווייסט יעדער איינער אז ווען איינער נעמט פון איינעם זאל ער צוריק געבן exactly וויפיל ער האט געבארגט, און נישט צולייגן קיין טראפ ווייל דאס איז ריבית, און נאכדעם וואס דאס הייסט נשך, ס'איז דא הלכות אויף דעם, וואס שטייט אין די תורה שטייט את כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית לא תתן אכלך. so נשך הייסט אזוי ווי א בייסונג דורך מ'נעמט א בייסונג א בייסט אריין דורך די פראצענט, ואיזו תרבית איז פארמערונג, ער לייגט צו אביסל מער. זאגט די משנה איזו נשך וואס איז דאס א נשך וואס הייסט א בייסונג, ואיזו תרבית וואס הייסט פארמערונג. זאגט ער אזוי איזו נשך המלוה סלע בחמשה דינרים, איינער געבארגט א סלע אויף 5 דינרים, ער בארגט אוועק א סלע כדי צוריק צו באקומען 5 דינרים, 5 דינרים, אדער סאתים חיטין, ער בארגט אוועק 2 סאה ווייץ, בשלש, ווען ער גייט אים צוריק באצאלן גייט ער אים באצאלן דריי. טאר מען נישט, דאס איז אסור מפני שהוא נושך, דאס הייסט איינער וואס נעמט א פראצענט פון דעם. ואיזו תרבית, וואס הייסט פארמערונג, המרבה בפירות, ווען ער נעמט מער פרוכט, כיצד, לקח הימנו חיטין, אויב ער האט געקויפט ווייץ, בדינר זהב הכור, וואס די פרייז איז געווען א גאלדענע דינר פאר א כור, וכן השער, אזוי איז געווען דעמאלטס די פרייז, ווען דו קוקסט אויף די market איז דאס געווען די פרייז, עמדו חיטין בשלושים דינרים, נאכדעם איז א כור ווייץ געווארן 30 זילבערנע דינרים, דאס הייסט די ווייץ איז געווארן טייערער מיט 5 דינרים, פון 25 צו 30, אמר לו, האט ער אים געזאגט, תן לי חיטי, געב מיר מיין ווייץ, שאני רוצה למכרן, ווייל איך וויל זיי פארקויפן, וליקח בהם יין, הרי אמר לו, האט ער אים געזאגט, יא, געב, ער האט נישט געהאט קיין געלט דעמאלט צו באצאלן, האט ער געזאגט, געב מיך ווייץ, מיינע ווייץ, ווייל איך וויל עס פארקויפן, וליקח מהן יין, און איך וועל קויפן דערפאר וויין, אמר לו, האט ער געזאגט צו אים, הרי חיטיך עשויות עלי בשלושים, איך נעם דיין ווייץ פאר 30 דינר פאר א קארב, והרי לך אצק בהם יין, דו האסט ביי מיר וויין, און איך וועל דיר פאר דעם געלט צושטעלן וויין, ויין אין לו, אבער קיין וויין האט ער נישט. ממילא קומט אויס אז ער, צום סוף קומט עס אויס אז ער, עס איז געווען, אז עס איז געווען ריבית ווייל ער האט אים נישט באצאלט די זעלבע value וואס ער האט אים געהאט געבארגט. משנה בית, המלוה את חברו, אז איינער בארגט פאר אן אנדערן געלט, לא ידור בחצרו, טאר ער נישט וואוינען אין זיין הויף חינם פאר free, ולא ישכור ממנו, ער טאר נישט אפילו דינגען ביי אים דאס הויף, בפחות פאר ווייניגער געלט, און אויף דעם חשבון, ווייל וואס געשענט איז מפני שריבית, ווייל ער זאגט ווייסט פארוואס איך באצאל דיר נישט, ווייסט פארוואס איך באצאל דיר ווייניגער, וועגן דו האסט מיך געבארגט, עס קומט אויס ריבית. מרבין על השכיר, מען מעג נעמען פאר, מען מעג נעמען מער פארן פארדינגען, ואין מרבין על המוכר, אבער מען טאר נישט נעמען מער פאר פארקויפן. כיצד, השכיר לו את חצרו, ער האט פארדינגען זיין הויף, ואמר לו און ער זאגט אים, אם עכשיו אתה נותן לי, אויב דו געבסט מיר יעצט די געלט פאר א גאנץ יאר פון פאראויס, הרי לך, בעשר סלעים לשנה, געב איך עס פאר 10 סלעים א יאר, ואם של חודש בחודש, אויב דו גייסט זיין א monthly rental, בסלע לחודש, קומט אויס א סלע, דאס מיינט צו זאגן 12 סלעים א יאר. מותר דאס מעג מען יא. עס הייסט נישט קיין פראצענט, עס איז א deal. מכר לו את שדהו, אויב ער האט פארקויפט צו אים זיין פעלד, ואמר לו און ער זאגט אים, אם מעכשיו אתה נותן לי אויב געבסטו מיר יעצט דאס געלט הרי שלך, איז די פעלד דיינס, באלף זוז פאר טויזנט זוז. אם לגורן, אויב געבסט מיר עס אין די שפעטער אין די צייט פון די שייער געלט ווען ווען בשנים עשר מנה, דעמאלטס איז פרייז 12 מנה, אסור איז אסור. וואס קומט אויס דורך דעם? ווייל ס'איז דא א דין אז שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. די דירה געלט ווערט מחויב צו באצאלן צום סוף פון די צייט אויף וואס מ'האט עס געדינגען. משנה ג', מכר לו את השדה, אויב ער האט פארקויפט פאר אים א פעלד ונתן לו, און ער האט אים געגעבן מקצת דמים, א חלק פון די געלט, ואמר לו, אימתי שתרצה, צאלן ווען דו ווילסט, הבא מעות, ברענג דעמאלטס דאס געלט, והתורה שלך און נעם וואס איז דיינס, אסור איז אסור. הלוהו על שדהו, אויב ער האט אים געבארגט אויף זיין פעלד, ואמר לו, און האט אים געזאגט, אם אי אתה נותן לי, אויב וועסט מיר נישט באצאלן דעם חוב מכאן ועד שלש שנים, פון יעצט ביז 3 יאר, הרי שלי, בלייבט דאס פעלד מיינס, הרי שלו, איז עס זיינס. וכך היה בייתוס בן זונא עושה, אזוי האט בייתוס בן זונא געטון, ער האט געבארגט פאר מענטשן געלט אויף זייערע פעלדער, און זיך אויסגענומען מיט זיי דעם תנאי, על פי חכמים, מיט די הסכמה פון די חכמים. משנה ד', אין מושיבין חמלן למחצית שכר, מען טאר נישט אוועקזעצן א store מענטש, א געשעפטסמאן, פרוכט צו פארקויפן למחצית שכר אויף א העלפט פון זיין פארדינסט, ולא יתן מעות, און ער טאר נישט געבן געלט, ליקח בהם פירות צו קויפן זיי פרוכט און דערנאך זיי צו פארקויפן, למחצית שכר אויף א העלפט פון זיין פארדינסט, אלא אם כן נותן לו שכרו, נאר ער געבט פאר אים זיין ארבעטס באלוינונג כפועל, אזוי ווי אן ארבעטער, ער באצאלט פאר א ארבעטער דאס קען ער יא טון. אין מושיבין תרנגולים, מען טאר נישט אוועקזעצן הינער למחצה. ס'טייטש א מענטש זאגט פארן צווייטן, איך האב נישט קיין הינער, איך האב אייער דא, איך וויל זאלסט זיצן אויף די אייער דא, דיין הינער זאלן זיצן אויף די אייער, און אזוי וועלן זיי קענען hatch ן, און מ'וועט זיך צעטיילן נאכדעם אויף העלפט און העלפט. ואין שמין, און די זעלבע זאך טאר מען נישט אפשאצן עגלין וסיוכין, עס זענען יונגע קעלבעלעך און יונגע אייזלעך, און זאגן פאר די זעלבע זאך, האדעווע זיי אויס, למחצה צום סוף ווען זיי מוזן צעטיילן, אלא אם כן נותן לו שכר עמלו, אויב באצאלט ער אים די שכר וויפיל ס'גייט קאסטן דאס, און ער זאגט אים הער מיך אויס, די פרייז פאר דעם, פארן ארבעטן פאר דעם איז אזוי און אזוי, דעמאלטס קען מען מאכן א deal. אבל מקבלין, אבער מען מעג אננעמען צו האדעווען עגלין וסיוכין לכתחילה, צו נעמען עגלין וסיוכין איך וויל זיי האדעווען למחצה אויף העלפט פארדינסט, און מגדלין אותן מען מעג האדעווען עד שיהיו משולשים, ביז זיי זענען געוואקסן א דריטל פון זייער וואוקס, וחמור און ס'אייזל עד שתענד ווי לאנג זיי זענען דא loadable, ווי לאנג מען קען זיי load ן אויף צו טראגן סחורה אויף דעם. משנה ה', שמין פרה וחמור, מען מעג אפשאצן א קי אדער א אייזל וואס זענען שוין געווארן ערוואקסן, וכל דבר שהוא עושה ואוכל, און יעדע זאך וואס טוט ביידע. ס'הייסט ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון א זאך וואס איז נאך יונג, האסט גארנישט דערפון, ס'קאסט דיך נאר. דא אבער, סיי די פרה קען טון ארבעט פאר דיך, און סיי ס'קאסט דיך. so ס'איז דא, ער געט דיך און דו נעמסט. די זעלבע זאך איז מיט דעם מיט דעם חמור. דו קענסט עס נוצן צו רייטן, במילא ס'ארבעט און ס'עסט. דעמאלטס קענסטו יא טון א מחצה. מקום שנהגו לחלוק את הוולדות מיד. אין א פלאץ וואו ס'איז די מנהג אז מ'צוטיילט ווען די, so אויב זיי האבן קינדער, צוטיילט מען זיך מיט די קינדער באלד ווען זיי ווערן געבוירן, חולקין צוטיילט מען זיך באלד. מקום שנהגו לגדלן, און ס'איז פלעצער וואו מ'צוטיילט עס נאכנישט, מ'ווארט אפאר טעג, אזוי ווי מ'ווארט זיי זאלן אויפוואקסן אביסל, דעמאלט צוטיילט מען עס, כדי דארף מען די קינדער אויפהאדעווען. רבי שמעון גליל אומר, רבי שמעון גליל זאגט, שמין עגל עם אמו, מ'שאצט אפ די עגל, די קעלבעלע צוזאמען מיט זיין מאמע, וסייח עם אמו, און די יונגע אייזל אויכעט צוזאמען מיט זיין מאמע, און מפריז על שדהו, מ'מעג בארגן געלט אויף צו פארבעסערן זיין פעלד, וואס טייטש א מענטש בארגט די געלט, ער בארגט די פעלד און ער זאגט, די פעלד איז א ליידיגע פעלד, קענסט גארנישט טון מיט דעם, איך הייס אקערן, איך הייס זייען, איך הייס אויסארבעטן, און נאכדעם וועט זיך נעמען, און נאכדעם וועט מען נעמען שכירות פאר די פעלד, אז ס'ווערט בעסער, ואינו חושש משום ריבית, ווייל דאס איז א נארמאלע deal, וואס מ'זאגט, איך גיי דיך מאכן דאס, איך טו ארבעט פאר דיך, ממילא מאכט sense איך באקום פאר דעם באצאלט. משנה ו', אין מקבלין צאן וברזל, מ'טאר נישט אננעמען צאן וואס איז, מ'רופט עס צאן ברזל פארוואס? ווייל ס'איז א, מ'רופט עס אייזערנע שעפסן ווייל דאס איז secure, די שעפסן, מ'קען גארנישט קיין שאדן האבן, נאר פארדינען פון זיי. מישראל פון א איד מפני שהיא ריבית, און ס'הייסט ריבית, ממילא זאל מען עס נישט נעמען פון א איד, אבל מקבל צאן ברזל מן הנכרים, ווייל די הלכה איז אז פון נכרים הייסט נישט קיין ריבית ווען מ'בארגט מיט פראצענט אדער פארקערט. ולוין מהן ומלוין אותן, מען מעג בארגן פון זיי און בארגן פאר זיי בריבית מיט ריבית, וכן בגר ותושב, נישט נאר א געהעריגע נכרי, נאר אפילו איינער וואס איז א גר תושב, ער האלט די שבע מצוות בני נח. מלוה ישראל, א איד מעג אוועקבארגן מעותיו של נכרי, די געלט פון א גוי אויף פראצענט מדעת הנכרי, פארשטייט זיך מיט די וויסן פון די גוי, אבל לא מדעת ישראל, אבער נישט מיט די וויסן פון א איד. משנה ז', אין פוסקין על הפירות, מען טאר נישט באשטימען א פרייז אויף פרוכט אדער תבואה, עד שיצא השער, ביז לאנג ס'נישט ארויסגעקומען די market price אויף דעם, יצא השער, איינמאל ס'איז ארויסגעקומען די market price פוסקין מעג מען מאכן, מעג מען שוין דעמאלטס געבן דאס געלט. באשטימען דאס פרייז. ואף על פי שאין לזה, און כאטשיג דער פארקויפער האט נישט יעצט קיין תבואה, יש לזה, אבער דער אנדערער פארקויפער האט דאך יא. היה הוא תחילה לקוצרם, אויב ער איז געווען דער ערשטער צו שניידן פוסק עמו על הגדיש, מעג ער באשטימען א פרייז אויף די תבואה הויפן, אויף די גדיש, אויף די גדיש, ועל העובד של ענבים, דאס מיינט צו זאגן, מען מעג באשטימען א פרייז אויף די טאפ פון די וויין טרויבן, מען האט אריינגעלייגט די וויין אין אזא פאס, כדי די פאס זאל, מען גייט עס מאכן וויין פון דעם. מעג מען דאס טון, ווייל א מתן של הזיתים, אדער די זעלבע זאך איז, מען האט אריינגעלייגט די olives אין אזא אין אזא press מאשין, נאך פאר מען פרעסט עס, מען גרייט עס אן דארטן און מען ווארעמט עס אן, אז ווען עס קוועטשט זיך, זאל זיך עס קוועטשן גוט, ווייל א ביצים של יוצר איז די אלע וואס האבן אזעלכע, זיי מאכן pottery, ווער ס'האט אמאל געזען ווי מען מאכט pottery, pottery איז טעפ, יא, למשל, וויאזוי ארבעט עס, מען נעמט א שטיק clay, א קליינע שטיקל clay, וואס איז clay, איך זאג אייביג אז די ווארט כלי, די ווארט clay קומט פון די ווארט כלי, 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 so מען נעמט clay פון די ערד, מען לייגט עס אראפ אויף אזא אויף אזא wheel, און און ס'דרייט זיך מיט וואסער לייגט מען עס, כ'וועל הייסן די טויגליכע זאלן ארויפלייגן א שטיקל דאס, so די שטיק ערד וואס מען לייגט ארויף, דאס ווערט אנגערופן ביצים של יוצר, ס'איז א ערדענע אייער פון דעם טעפער, ועל הסיד אויף די קאלעך מששקוק בכבשן, ווען מ'האט אריינגעלייגט אין קאלעך אויוון ס'ווערט שווארצע coals, קוילן, ופוסק עמו, ער מעג באשטימען א פרייז מיט אים על הזבל אויף די מיסט פון כל ימות השנים, ס'הייסט די אלע שטרוי וואס ס'ווערט דארטן, וואס ס'ווערט פארשימלט אויף די ערד, ווערט עס פארמיסטיגט, ס'איז גוט פאר די, פאר די, מ'לייגט עס אויף די פעלדער. רבי יוסי אומר אין פוסקין על הזבל אלא אם כן היתה לו זבל באשפה, נאר אויב ער האט געהאט די מיסט אין די מיסט הויפן. וחכמים אומרים חכמים זענען מתיר. ופוסק עמו כשער הגבוה, און ער מעג מאכן מיט אים א פרייז לויט די הויכן market פרייז. רבי יהודה אומר, אף על פי שלא פסק עמו כשער הגבוה, יכול לומר, קען ער זאגן תן לי כזה, געב מיך לויט דעם הויכן פרייז, או תן לי מעותי, אדער געב מיך צוריק מיין געלט. משנה ח', מלוה אדם את אריסיו א מענטש קען, מעג פארבארגן פאר זיינע דינגער חיטין בחיטין, ווייץ, ער זאל אים שפעטער אפצאלן ווייץ, לזרע, צו פארזייען. ער זאגט אים איך וויל דאס צו קענען פלענטן, אבל לא לאכול, ס'טייטש אזוי, די ארבעטערס, די פארדינגענע ארבעטערס usually האבן געדארפט ברענגען זייערע ווייץ מיט זיך כדי צו איינפלאנצן, ממילא זאגט ער דא, דאס קען מען מאכן אזא אזא מין deal, אבל לא לאכול, אבער נישט צום עסן. שהיה רבן גמליאל מלוה את אריסיו, רבי גמליאל פלעגט אזוי טון, ער פלעגט בארגן פון זיינע אריסים חיטין בחיטין, לזרע, בעיקר אויב ס'איז געווען טייער ווער איז דען ס'איז געווארן ביליגער, אויב בזול אדער אויב ס'איז געווען ביליג בעיקר און ס'איז געווארן נאך טייער, האט ער אייביג געטון דאס וואס איז געווען די בעסטע פאר דעם ארבעטער, נוטל מהם כשער הזול, ער האט גענומען פון זיי, באצאלט פאר די געבארגטע ווייץ, לויט די ביליגע פרייז, נישט ווייל עס איז געווען די הלכה אזוי, לא מפני שהלכה כן, נישט ווייל עס איז הלכה, אלא שרצה להחמיר על עצמו, ער האט געוואלט מחמיר זיין אויף זיך און טון די right thing לויט זיין אייגענע חומרא. זאגט די משנה ט', לא יאמר אדם לחבירו, איינער טאר נישט זאגן צום אנדערן, הלויני כור חיטין, בארג מיך א כור ווייץ ואני אתן לך לגורן, און איך וועל דיך אפגעבן א כור ווייץ צום שייער, אבל אומר לו, הלויני עד שיבא בני, או עד שאמצא מפתח, איך קען זאגן, בארג מיך ביז מיין זון וועט אנקומען, אדער ביז איך וועל טרעפן די שליסל, והלל אומר, והלל אוסר, און הלל אסר'ט עס, וכן היה הלל אומר, לא תלוה אשה ככר לחברתה, א פרוי טאר נישט בארגן א ברויט פאר איר חבר'טע, עד שתזן דמים, נאר אויב זי שאצט אפ די געלט, דאס טייטש ער האט א ברויט, און ער זאגט פאר די ברויט, דער ברויט איז דריי דאלער ווערט, און ער זאל יעצט געבן די ברויט, און מארגן גייט די גייט די ברויט ארויפגיין צו פיר דאלער, וועט ער אים זאגן, אה, יעצט קומסטו מיך פיר דאלער? ניין, טאמער זאגט ער פאר דעם, איך בארג דיך די ברויט פאר דריי דאלער, א דריי דאלערדיגע ברויט, דעמאלטס די נעקסטע מאל אפילו עס זאל ארויפגיין צו פיר דאלער איז ער נאר שולדיג דריי דאלער, שמא יקורי חתן, מען דארף אפשאצן קודם וויפיל די געלט איז עס, כדי טאמער די ווייץ ווערט טייערער ווערן, ונמצא באתי לידי ריבית, ס'וועט אויסקומען אז ער באצאלט ריבית. משנה י', אומר אדם לחבירו, איינער קען זאגן צו זיין חבר, נקש עמי, נקש עמי, העלף מיך אויסרייסן די שלעכטע גראזן, די weeds, פון מיין פעלד, ואנקש עמך, און איך וועל דיך העלפן אויסרייסן שלעכטע גראז, דאס איז א פשוט'ע deal, דאס מעג מען טון. אדור עמי, העלף מיך יעצט גראבן מיין פעלד, ואדור עמך, איך וועל העלפן גראבן ווען ס'קומט דיין פעלד. דאס קען ער זאגן, אבל לא יאמר, ער זאל נישט זאגן, נקש עמי, העלף מיך אויסרייסן די weed, ואדור עמך, און איך וועל גראבן פאר דיך, אדער פארקערט, אדור עמי, גראב מיט מיך דא, ואנקש עמך, און איך וועל ארויסרייסן די גראז. כל ימי גרד, אלע טעג פון טרוקענע צייט, אחד זענען איינס, כל ימי רביע, אלע טעג פון רעגן צייט, אחד זענען איינס. לא יאמר לו, ער זאל נישט זאגן, די פעלד בעל הבית טאר נישט זאגן צו אים, חרוש עמי בגרד, אקער מיט מיך אין מיין פעלד א טאג אין א טרוקענע צייט, ואני אחרוש עמך ברביע, און איך וועל אקערן א טאג און דאן אין די רביע צייט, דאס הייסט אין די רעגנדיגע צייט, רבי גמליאל אומר יש ריבית מקודמת, ס'איז דא א זאך וואס הייסט פאראויס באצאלטע ריבית, ויש ריבית מאוחרת, און ס'איז דא א זאך וואס שפעטער באצאלטע ריבית, כיצד, וויאזוי ארבעט עס? נתן עיניו לוות ממנו, א מענטש האט געלייגט א אויג און טראכט, אה, איך גיי בארגן פון שמעון געלט. יעצט טראכט ער, וויאזוי גיי איך אים קענען persuade ן ער זאל מיך בארגן געלט? איך גיי אים יעצט געבן, איך שיק אים א מתנה. והוא משלח לו, און ער שיקט אים, ער שיקט אים א מתנה. ואומר, און ער זאגט צו אים, בשבילו שתלוויני, ס'איז כדאי איך זאל, זאלסט מיר בארגן, זי, ס'איז כדאי איך זאל דיר געבן די מתנה, ווייל איך וויל זאלסט מיך בארגן שפעטער. או, דאס, זו היא ריבית מקודמת, דאס הייסט ס'איז טאקע נאכנישט קיין ריבית יעצט, אבער ס'איז א preemptive ריבית. לוה הימנו, והחזיר לו את מעותיו, טאמער ער האט שוין געבארגט און האט שוין צוריק געגעבן די געלט, און נאכדעם וויל ער אים זאגן שכוח פארן בארגן די געלט, והיה משלח לו, ער שיקט אים א מתנה, ואומר בשבילך מעות, בשביל מעותיך, שהיו בטעות אצלי, דאס איז פאר די געלט וואס דו האסט געווען ביי מיר און האסט זיך נישט געקענט באנוצן מיט די גאנצע צייט, נו, האסטו פאר דעם א פרייז, א מתנה. דאס טאר מען אויך נישט, זו היא ריבית מאוחרת, דאס הייסט א ריבית וואס איז מאוחרת, וואס איז נאכדעם. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, יש ריבית דברים, חוץ פון דעם וואס מתנות טאר מען נישט, אפילו מיט ווערטער, זאגן שכוח, אדער געבן עקסטערע ווערטער, לא יאמר לו זאל ער נישט זאגן. דא זאלסט וויסן, כי יגבו איש פלוני ממקום פלוני, טאר מען אפילו נישט זאגן אז יענער מענטש קומט פון יענעם פלאץ, ס'טייטש א זאך וואס ער האט נישט געזאגט פארדעם, ער געבט אים עס נאר אזא טובה דא, נאר ווייל ער האט אים געבארגט געלט, טאר ער עס אויך נישט טון. משנה י א, ואלו עוברים בלא תעשה, ווען מ'איז עובר פאר לא תעשה פון ריבית, ווער איז עובר? זאגט ער, איז ער מסביר, זאגט ער ווער, המלווה והלווה, ס'א לא תעשה, דאס איז עובר די מלווה, דער וואס וועלכער בארגט אוועק די געלט, והלווה דער וואס בארגט, והערב דער וואס איז די ערב אויף דעם, והעדים די עדים, וחכמים אמרו אפילו אף הסופר, דער וואס שרייבט די שטר, עוברים זענען עובר משום לא תיתן, ס'שטייט לא תיתן לו בנשך, און משום בל תיקח מאתו, און משום לא תהיה לו כנושה, און משום לא תשימון עליו נשך, און משום ולפני עיוור לא תתן מכשול, ויראת מאלקיך אני השם, דאס זענען אלע די לאווין וואס מ'איז עובר אויף ריבית. זאגט די גמרא, מסכת בבא מציעא, דף נ ט עמוד א', אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, משום רבי שמעון בן יוחאי, נאכזאג פון רבי שמעון בן יוחאי, א מורא'דיגע שטארקע beautiful מאמר וואס יעדער זאל זיך אריינלייגן אין מח, עס איז זייער זייער וויכטיג. נוח לו לאדם, ס'איז בעסער פאר א מענטש שיפיל עצמו לכבשן האש, ער זאל זיך אריינווארפן אין א קאלעך אויוון פון פייער, ואל ילבין פני חברו ברבים, ער זאל נישט פארשעמען זיין חבר ברבים. מנלן, פון ווי נעמען דאס ארויס? מתמר. אונז זעהן מיר תמר אין די פרשה, די כתובה שטייט היא מי צייס, מען האט איר ארויסגעפירט צו ווערן פארברענט, והיא שלחה חמיה און זי געלאזט שיקן איר שווער, און מרמז געווען, האקער נו, איינער ווייסט וואס גייט פאר דא מיט דעם, און ער געבט די hint, so מפרשים זאגן אז די אלף מי צייס, נעם ארויס דעם אלף מי צייס, אז זי איז שוין געווארן אנגעצינדן, ס'טייטש זי האט שוין אנגעהויבן, אירע קליידער האט מען שוין אנגעהויבן צו אנצינדן, און זי האט געזאגט, איך וועל מאכן די סימנים, העט ער כאפן און ער וועט וועלן זאגן, מודה זיין. איז גוט, און אז נישט, על איך מיך לאזן פארברענען און כ'וועל אים נישט פארשעמען. פון דעם לערנט מען זיך ארויס אז מ'טאר נישט פארשעמען א מענטש, און ענדערש זיך אריינלאזן אריינווארפן אין פייער. אמר רב חינא בריה דרב אידי, מאי דכתיב וואס שטייט לא תונו איש את עמיתו, מ'טאר נישט טשעפענען א מענטש זיין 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 חבר, עמיתו איז דרש'ט מען עם שאיתך בתורה ובמצוות אל תונהו, די פאלק וואס איז מיט דיך תורה און מצוות טאר מען נישט טשעפענען. אמר רב, אמר רב, האט רב געזאגט אזוי, לעולם יהא אדם זהיר בעונת אשתו, א מענטש זאל זייער זייער אבאכט געבן און נישט צו טשעפענען חלילה זיין ווייב, שמתוך דמעתה מצויה, ווייל איר אז די טרערן געפינען זיך עונתה קרובה, איז די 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 עונה די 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 פורענות, די די טשעפענען, אז טאמער איינער טשעפעט איינעם די שטראף פאר דעם באקומט וועט קומען זייער נאנט, דער אייבערשטער הערט צו די טרערן פון א א ווייב אויב א מאן טשעפעט איר. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, מיום שנחרב בית המקדש, ווי גייט די ניגון? ווער קען מיטזינגען דא? מיום שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה שנאמר, פון בית המקדש חרוב געווארן איז געווארן פארשפארט אלע שערי תפילה שנאמר שטייט גם כי אזעק ואשוע סתם תפילתי ואף על פי ששערי תפילה ננעלו, זאגט ער אז כאטשיג די שערי תפילה זענען געווארן פארשפארט, וועסטו מיינען אז אונז האבן נישט קיין entrance מער, זאגט די גמרא שערי דמעות, אוי שערי דמעות דמעות, אוי שערי דמעות לא ננעלו. ווער קען מיטזינגען דא? נעמטס אראפ mute. אוי שערי דמעות דמעות, אוי שערי דמעות לא ננעלו. א טרערעלע עס גייט, אז די אייבערשטער זעט א טרערן, נישט דא אזא זאך. ווי די טויערן פארמאכט, די טויערן זענען ברייט אפן, שנאמר, שמעו תפילתי ה', ושועתי, און מיין געשריי האזינו הער איך צו, אל דמעתי, אל תחרש, און צו די טרערן וועל איך נישט שווייגן, איך וועל נישט ignore ן די טרערן, און ואמר רב, און נאך א זאך האט רב געזאגט, כל ההולך בעצת אשתו, אויב איינער גייט אין די עצה פון זיין פרוי אויף צו גיין אויף זיך פארפירן, נופל בגיהנום, וועט ער אריינפאלן אין גיהנום שנאמר רק לא היה כאחאב, וואס זאגט רשי, אשר הסתה אותו איזבל אשתו, וואס זיין ווייב איזבל האט אים פארנארט, אמר רב פפא לאביי, וואס זאגסטו דא? והא אמרי אינשי, מענטשן זאגן דאך, איתתך גיצא גחין ותלחש, אז טאמער א פרוי איז א נידריגע, גחין בייג דיך אראפ, ותלחש לה, און זאלסט איר ארייננעמען אין אויער אריין, ס'טייטש, אין אנדערע ווערטער, זאלסט אויסהערן אירע רייד, און זיך יא צוהערן די עצה פון די ווייב, ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא במילי דעלמא, וואס איז וועלט זאכן, והא במילי דביתא, און ס'האנדלט זיך וועגן זאכן פון הויז. לישנא אחרינא, אן אנדערע לשון פון די תירוץ איז, הא במילי דשמיא, והא במילי דעלמא. דאס זענען הימל זאכן און דאס זענען די וועלטליכע זאכן. so ס'איז דא עפעס א joke וואס איך גיי עס botch ן אפ מיין איך, איך געדענק עס שוין נישט אזוי גוט, און ס'גייט עפעס אזוי, אז א ווייב, א מאן האט אמאל געזאגט פאר די ווייב עפעס, און די ווייב זאגט, ווייסט דאך ס'שטייט דאך אין גמרא אז מ'דארף יא צוהערן וואס די פרוי וואס זאגט, ענטפערט, האט ער געענטפערט אזוי, ס'ווענדט זיך. די וועלטליכע זאכן, האט די ווייב געענטפערט, די וועלטליכע זאכן, למשל, צי אמעריקע זאל אריינגיין אין איראן, צי מען זאל באמבארדירן, צי מען זאל אוועקנעמען ווענעזועלא, דאס וויל איך הערן וואס דו זאגסט אויף צו זאגן, אבער צו הערן צו מען זאל דא יעצט מאכן אויף סאפער דאס, אדער clean ען דאס, דאס האסטו מיך צו הערן. איך געדענק שוין נישט פונקטליך אזוי גוט, איך מיין איך האב עס גע botch ט אפ, אבער לאמיר גיין ווייטער. אמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, כל השערים ננעלים, אלע טויערן פון תפילה אין הימל זענען פארשלאסן חוץ משער האונאה, חוץ ווען איינער טשעפעט, איינער שרייט אין געבעט ווען איינער האט אים וויי געטון און איינער האט אים געטשעפעט, די טויערן זענען נישט פארשלאסן שנאמר, הנה ה' ניצב על חומת אנך, די טויערן, די חומה איז אנך פון די אונאה, ובידו אנך, און די אייבערשטער האט געהאלטן אין זיין הענט, אנך איז די וואסער, א וואסער וואג, אבער עס מיינט צו זאגן אנך מלשון אונאה. אמר רבי אלעזר הכל נפרע בידי שליח, אלע עבירות ווערט די שטראף די אייבערשטער כאילו דורך א שליח, די אייבערשטער שיקט עפעס זאל מען באשטראפן, חוץ מאונאה ווען איינער טוט וויי א צווייטן, דעמאלטס גייט דער אייבערשטער אליינס, שנאמר וואס שטייט ובידו אנך, אין דער אייבערשטער'ס האנט כביכול קומט צו דער שטראף פאר דער וואס טשעפעט איינעם. אמר רבי אבהו, האט רבי אבהו געזאגט, שלושה, ס'איז דא פאר דריי עבירות, אין הפרגוד ננעל מפניהם, ווערט די מחיצה נישט פארמאכט צווישן די אייבערשטער און די מלאכים אין הימל. און דער אייבערשטער זעט פאר די דריי עבירות זאלן די מענטשן גלייך ווערן באשטראפט, אונאה, אפנארן מענטשן, וגזל, פאררויבן, ועבודה זרה, אדער מ'דינט עבודה זרה. זאגט די גמרא, אונאה דכתיב ובידו אנך, אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, גזל וואס עס שטייט דכתיב חמוש ושוד ישמע בה, על פני תמיד, עבודה זרה דכתיב העם מכעיסים אותי על פני תמיד. אמר רב חלבו, האט רב חלבו געזאגט, לעולם יהא אדם זהיר בכבוד אשתו, א מענטש זאל אייביג זיין נזהר און מכבד זיין זיין ווייב, זייער זייער וויכטיג, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, די ברכה ווערט נישט, געפינט זיך נישט אין די הויז פון א מענטש, אלא בשביל אשתו. so ווען א מענטש רעגט זיך אויף זיין ווייב און זאגט איך האב ביזנעס צו טון, I'm sorry, מיש דיך נישט אריין, איך האב דאס, זאל ער זאל ער גלייך stop ן ווייל ער זאל וויסן אז די גאנצע success וואס ער האט איז נאר וועגן זיין ווייב, so ער זאל האבן רעספעקט און ער זאל אביסל האבן appreciation און זאגן שכוח ווייל צוליב דיך סיי physically קען איך טון מיין ארבעט ווייל דו קענסט נעמען care פון די הויז, און סיי וואס ווי שטייט אין די גמרא שנאמר וואס עס שטייט דארטן אז אפילו פאר אברהם אבינו ולאברהם היטיב בעבורה, און דער אייבערשטער האט געטון גוטס פאר אברהם, דארטן שטייט עס ביי אבימלך, אבער דא זאגט ער מרמז זיין אז דער אייבערשטער אפילו פרעה האט גוט געטון בעבורה וועגן שרה. והיינו דאמר לה רבא לבני מחוזא, און דאס וואס רבא האט געמיינט ווען ער האט געזאגט צו די מענטשן פון דער שטאט מחוזא, זיינע אייגענע מענטשן, זיינע מחוזאניענס, ער האט געזאגט פאר אלע מחוזאניענס, חברה טייערע, עטס ווילטס האבן, עטס ווילטס האבן א successful economy אין דער שטאט, עטס ווילטס האבן א, די ברכה זאל אריינקומען אין יעדן איינעמ'ס הויז דא, עטס ווילטס האבן success, אוקירו לנשייכו, עטס זאלטס האלטן טייער ענקער פרויען, כי היכי דתעתרו, אזוי וועט עטס ווערן רייך, עטס ווערן עשירים, עטס ווילטס ווערן עשירים, respect your wife, and have a sweet life. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, חלק ב', פרשת בא, דף מ ג עמוד א', דא גייט דער פסוק דער זוהר אונז רעדן וואס עס שטייט אין די פרשה שפעטער, וועגן די מצוה וואס אונז האבן באקומען, וואס הייסט די מצוה פון תפילין. די מצוה פון תפילין רעדט מען פון צוויי, מען רעדט די תפילין פון של יד און די תפילין של ראש. און זאגט דער זוהר אז נישט נאר אסאך מאל ווען מען טוט עפעס, טוט מען א הייליגע מצוה, אבער די זאך אליינס ווערט נישט הייליג, יא? און נאכדעם איז דא א זאך וואס דאס אליינס ווערט אויך הייליג. ער גייט רעדן דא יעצט די תפילין של יד און די תפילין של ראש, אז ס'האט אין זיך אזעלכע הייליגקייטן אז די מענטש אינעווייניג ווערט אויך הייליג. און איך געדענק ס'איז דא א איד וואס הייסט גוטמאן לאקס, Rabbi גוטמאן לאקס, ער איז א איד וואס איז געווען, ער געווען, מען פלעגט אים רופן גורו גיל, ער איז געווען א גורו, וואס הייסט, ער איז געווען א רייכע מענטש פון אמעריקע, און איז נישט געווען נאנט צו אידישקייט בכלל, אבער געווען זייער א spiritual מענטש, דאס הייסט, ער האט געוואוסט ס'איז דא עפעס העכערס, אבער איז אויפגעוואקסן אן קיין, אן קיין, אן קיין ידיעה אין אידישקייט, און ער האט געזוכט עפעס העכערקייט, און זעט אויס אין די local Reform שול וואס ער האט געהאט דארטן, האט ער נישט געוואוסט צופיל פון קיין אידישקייט דארטן, די אידישקייט וואס זיי האבן פארקויפט דארטן איז א אידישקייט וואס איז plain פארציילט אז מען עסט bagels מיט לאקס און cream cheese, און דאס איז געווען צו א ליידיגע אידישקייט פאר אים, איז ער געגאנגען און ער איז אריינגעגאנגען אין די Far East, ער איז אנגעקומען דארטן צו די, ווייל דארטן האט ער געזאגט, ער האט געהערט אז דארטן איז דא spirituality, מענטשן פאסטן פאר לאנגע טעג און מענטשן וואס זיי רעדן נישט פאר קיין גאנצע וואכן און חדשים און יארן, און ער איז טאקע אנגעקומען אהין, ער איז אנגעקומען צו א מורא'דיגע שטארקע הויכע מדריגה, אזוי ווייט ער האט אנגעהויבן צו מאכן מופתים, ער איז אנגעקומען צוריק דא אויף אמעריקע אין סענטראל פארק, און מענטשן זענען געשטאנען אין די רייע צו הערן פון אים זאכן, און ער האט געשפירט ממש ער איז אנגעקומען צו די העכסטע, ביז ווילאנג ער איז אנגעקומען צו א פלאץ און איינער זאגט אים דו ביסט א איד, דו האסט סאך העכערס, דו לויפסט נעבעך צו די Far East, אבער דו ביסט דא, און ס'איז אזוי ווי איינער וואס מ'געט אים א Lamborghini צו drive ן און ער זאגט אוי איך האב א free Metro card, איך קען פארן אויף די train. דו יעי, דו פארסט אויף די Metro card, דו האסט דאך א Lamborghini, זעץ זיך אריין דא, דו האסט א שאופער, זעץ זיך אראפ דא, דו האסט אזויפיל מער ווי דעם, דו ביסט א בני מלכים, דו ביסט פון די פון די פון די בני אברהם יצחק ויעקב. ער האט זיך אויפגעהויבן און ער איז געפארן קיין ארץ ישראל, האט זיך געזעצט לערנען א ישיבה דארטן, און איז געווארן איינער פון די גרויסע משפיעים היינטיגע אין היינטיגן דור, ער שטייט אין אלטשטאט ירושלים, און ווען עס קומען אן דארטן מענטשן, ער ער נישט קיין חילוק ווי ווייט פון אידישקייט, שטעלט ער זיך אראפ און ער זעצט ער רעדט מיט זיי, און ער פרעגט זיי אזעלכע thought provoking questions, למשל ער זאגט ער זאגט פאר איינעם האב איך געזען ווי איינער זאגט אים, זאג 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 אז זאג מיר זאג די ווערטער איך זיץ יעצט מיט גוטמאן לאקס, זאגט יענער איך זיץ יעצט מיט גוטמאן לאקס, זאגט ער יעצט טויש די ווערטער, ס'זיצט יעצט מיט גוטמאן לאקס, ס'זיצט יעצט מיט גוטמאן לאקס, זאגט ער ס'זיצט, זאגט ער וואס איז די חילוק צווישן איך זיץ יעצט און ס'זיצט יעצט? ס'זיצט יעצט האב איך יעצט אראפגעלייגט אז אינדרויסן דא עפעס א זאך וואס ס'זיצט יעצט. זאגט ער אה, דאס איז א מורא'דיגע זאך. ווען איך זאג איך זיץ יעצט מיין איך אז די גוף איז איך. so ווער בין איך? מיין הענט? מיין אויגן? מיין פיס? וועלכע וועלכע חלק פון מיך? איך, חס ושלום ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, ווערט ער פארפוילט, ער ווערט א חלק פון די ערד, ער ווערט, so ווער איז איך? so ס'איז דא א איך, און די איך זאגט ס'זיצט, די body וואס איז יעצט דא, קען זיצן יעצט, און די body זיצט יעצט מיט דעם. אבער ס'איז דא א העכערע זאך וואס דאס גייט ווייטער אויף eternal life, אויף לעולמי עד, און אזוי מאכט ער די מענטש טראכטן, און ער ברענגט צו צו אידישקייט טויזענטער מענטשן וואס ער מאכט זיי נאנטער און נאנטער. און איך האב גערעדט מיט, איך האב גערעדט וועגן זיי, וועגן אים, פאר יארן צוריק מיט די ישיבה אין תשפ"ב, זענען מיר געווען די בחורים, זענען מיר אלע געפארן אויף ארץ ישראל פאר נסיעה, און פארדעם האב איך גערעדט וועגן אים פשוט, און כ'האב געזאגט איך ווייס נישט אויב מ'וועט אים טרעפן דארטן, ארץ ישראל איז זייער גרויס, אבער lo and behold אונז קומען אויף ירושלים און guess what, אונז טרעפן אים דארטן, און ער פרעגט אונז, און איך גיי, בחורים עטס נישט גלייבן, דער איז דא! ער איז דא! דארף זען צו איך האב נאך ווידיאו פון דעם, און און ער זאגט פאר די בחורים, עטס לייגטס תפילין יעדן טאג? זאגן זיי אוודאי, זאגט ער, דו ווייסט אז ס'דא מענטשן וואס זיי ווילן ווערן high, זיי ווילן ווערן high, אזוי זאגט מען זיי, דו ווייסט וואס פאר א drug איך האב? איך האב א גוטן drug, און די drug גייט דיך מאכן עפעס אזוי high, יענער זאגט, יא יא גיב אהער גיב אהער, און ווי לאנג מאכט ער אים high? פאר א קורצע צייט, אבער ער האט זיך מוסר נפש זיין, ס'טייטש ער האט נעמען א זאך וואס איז א מסוכנ'דיגע זאך, וואס ער קען ווערן addicted צו עס, און ער קען אריינגיין אין די, אריינפאלן ממש, ער קען זיך אוועק הרג'נען און overdose ן און שטארבן פון דעם, אבי צו קענען האבן אפאר סעקונדעס פון high, זאגט ער, דאס איז נאר high, אבער ווילסטו ווערן הייליג? פרעגט ער, וואס הייסט? Do you wanna become holy? זאגט ער, וואס ווערן הייליג? וואס איך וויל ווערן הייליג? וואס הייסט ווערן הייליג? זאגט ער, איך האב א drug, אזוי ווי א drug, וואס דו קענסט ווערן הייליג, ס'הייסט תפילין. דו טוסט אין די תפילין, ווערסטו הייליג. וויאזוי וויאזוי ווער איך הייליג? זאגסט עס אין די ווערטער אליינס אין די ברכה, אשר קדשני, דו האסט מיך הייליג, דו מאכסט מיך הייליג במצוותיו, מיט זיינע מצוות. ווען איך טו א מצוה ווער איך הייליג. ווילסט ווערן הייליג? דאס איז א high וואס בלייבט פאר אייביג. ס'איז הייליג, ס'בלייבט פאר אייביג, דאס איז א high וואס בלייבט פאר פאר העכער העכער לעילא לעילא, מכל ברכות ושירותים. וואס קומט צו דעם מין הייליגקייט? דו האסט לייגן תפילין, אבער ער האט נישט מסביר געווען די mechanism וויאזוי דאס ווערט די הייליגקייט. דא קומט עס אריין זאגן דאס די זוהר הקדוש, וויאזוי, וואס הייסט מען ווערט הייליג? איך לייג די תפילין, נו, איך טו א מצוה, איך ווער עפעס הייליג יעצט? זאגט ער יא. שטייט אזוי אין פסוק והיה לאות על ידך, על ידך, י ד כ ה, דרש'נט מען מיט דעם יד ח יד כיו, די שוואכערע הענט, וועגן דעם לייגט מען די תפילין אויף די לינקע הענט, אלא טוטפות זאל זיין אזוי ווי א צירונג, בין עיניך צווישן דיינע אויגן, מיינט נישט דא צווישן די אויגן, נאר ס'מיינט דירעקטער צווישן די אויגן. זאגט דער זוהר הקדוש אזוי, פקידה דא די מצוה, פקידה דאיקרא בגוונא אחרא, די מצוה ווערט אנגערופן אויף א אנדערע אופן, ס'איז נישט נאר א מצוה, דלא איקרי מצוה, עס ווערט נישט אנגערופן נאר מצוה, אלא קדושה, דאס ווערט אנגערופן הייליג, ואילן אינן תפילין, און די הייליגקייט איז תפילין, תפילין של יד און תפילין של ראש, סיי די תפילין של יד און סיי די תפילין של ראש ווערן צוזאמען אנגערופן תפילין, תקינא פאירא שפירא דגוון עילאין, דאס איז א, עס איז נישט סתם א תיקון, דאס איז א תיקון פון פון beauty, פון העכערקייט, וואס די שורש איז פון מידת המלכות, וואס מלכות, האט מען שוין גערעדט אמאל, איז נאר א reflection, מלכות איז נאר אזוי ווי די לבנה, עס שיינט נאר ווייל די זון שיינט ארויף דערויף, so אלע אנדערע ספירות שיינען אויף מלכות, און ווי שטארק ס'שיינט, ווי שטארק די connection איז, אזוי שטארק שיינט עס צוריק, און במילא, ס'דא, ס'דא אזוי, ס'דא די מידות פון תפארת, תפארת איז די גאנצע body פון די זעיר אנפין, וואס טייטשט, דאס איז ישראל, דאס איז תפארת, דאס איז פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס הייסט די תפארת. און נאכדעם דא, וואס הייסט כתר חכמה בינה, און נאכדעם דעת. בינה איז, און דעת, דעת איז די expression פון בינה, די outside פון בינה. now, זאגט ער, על פי קבלה איז דא, אזוי ווי ס'איז דא כביכול, אזוי ווי זייטן, און הויעך, און רעכטס, און לינקס, ס'פארשטייט זיך דאס אלעס נאר משלים, ס'גייט נאר beyond פון דעם. די זעלבע זאך איז דא colors פון דעם. ס'איז דא, די כתר איז ווייס, חכמה איז רויט, און דעת איז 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 געל, און נישט ווייס, בינה איז געל, און דעת איז שווארץ, דאס זענען אלעס כאילו colors, וואס זיי reflect ן different colors, different, און במילא וואס געשענט איז אזוי, so ווען מען connect די אלע תפארת, די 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 זעיר אנפין מיט מלכות, וואס טייטש, זיי זענען מקבל שפע פון די פון די חכמה און בינה פון אויבן, און די שפע ווערן אנגערופן מוחין. so די מוחין איז דא צו connect ן, so די ווען מ'טוסט אן די תפילין אין די קאפ, אין די פיס, די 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 האנט און די קאפ, connect סטו מיט דעם, ווייל דא עיקרן טוטפות ווערט אנגערופן טוטפות וואס זענען אזוי ווי jewelry, וואס טייטש זענען זענען beautiful צירונגען, כמו דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ישראל, ישראל מיינט צו זאגן די תפארת, וואס דאס איז די זעיר אנפין, אשר בך אתפאר, וואס איך באשיין מיך מיט דיך, איך בארים מיך מיט דיך, איך בין זייער proud מיט די jewelry. וכתיב וואס שטייט, כי נער ישראל ואוהבהו, כי נער ישראל ואוהבהו, ישראל זוטא, די קליינע, דאס איז די מידת תפארת, די זעיר אנפין, די body וואס האבן גערעדט, די זעקס מידות, ווערט אנגערופן ישראל, די קליינע ישראל, ישראל זוטא, און נאכדעם דא שמע ישראל, שמע ישראל איז הער צו, אבער נישט סתם אזוי צו הערן, נאר פארשטייסט עס, פארשטיין, דאס איז שוין ישראל סבא, דאס איז די אלטע סיבה וואס דאס ווערט אנגערופן די מידת החכמה, און וועגן כנגד דעם איז דא די פרשה שמע און תפילין. שפירא דגוונין עילא ותתא, דאס איז די beautiful colors פון אויבן און פון אונטן. יוסף סליק ותתא בתרין גוונין, יוסף זעט מען אינטערעסאנטע זאך, יוסף איז די מידת היסוד, גייט ארויף ביז דעת, וואס די זענען זיך באקרוינט מיט צוויי קרוינען, מיט רויט און מיט ווייס, וואס זענען חסדים און גבורות, און זיי connect ן זיך צו אלע ביידע דורך מלכות. בקדמיתא, אין די beginning, נער. דא אבער שטייט אין די פסוק ויהי נער, ער איז געווען א נער, קודם אלס יוסף, א קליינער יוסף'ל, איז ער נאך געווען נער, אבער שפעטער, נאכדעם וואס ער גייט דורך אלע נסיונות, און ער conquer ט עס, און ער ראנגלט זיך דורך, און ער קומט אן צו א מדריגה צום סוף, ובסופו איז ער א צדיק. כאטשיג אין די beginning איז ער אויך געווען הייליג, איז ער נאך געווען אבער בחינת פון נער, פון א קליינע ישראל. און נאכדעם גייט ער אריין בסופו צדיק, אין א הויכע מדריגה פון פון צדיק פון ישראל רבה. כמה יאים בהאי גוון למחזא, אה ווי שיין ס'איז צו זען וואס געשענט איז, אז די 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 ס'איז beautiful צו זען. וראו זה דא אין די secret זעט מען אונזער פסוק וואס שטייט ויהי יוסף, און יוסף געווען יפה תואר ויפה מראה, סיי ער געווען א א שיינע געשטאלט און א שיינע אויסזען, ס'האט שוין געהאט ביידע beauties, שפירא בתרין סטרין געווען פון ביידע זייטן סיי פון די רעכטע זייט סיי פון די לינקע זייט, סיי פון ימין און שמאל סיי פון חסד און גבורה, בתרין דרגין אין ביידע אין צוויי דרגים, סיי פון חסדים און גבורות, בתרין גוונין עילא ותתא, אין צוויי די colors פון רויט און ווייס, אין צוויי פעלער פון אויבן און אונטן וואס טייטש זעיר אנפין ונוקביה, וואס מיינט צו זאגן אז ער האט ער האט מייחד געווען און ער האט געמאכט די מוחין האט אראפגעברענגט די אלע levels, כתיב וואס שטייט ועשית הישר והטוב, זאלסט טון די וואס איז גלייך און וואס איז גוט, הישר דא תפילה של יד, להמשיך עליה בתפילין של ראש, אז מען טוט, אינטערעסאנטע זאך, די תפילין של יד האט אלע אין איין box, און די תפילין של ראש האט אלעס אין פיר עקסטערע boxes. להמשיך עליה בתפילין של ראש, להתייחד כחדא. דורך דעם וואס מען לייגט סיי די תפילין של יד און סיי די תפילין של ראש, וואס געשענט איז מען מאכט עס אז ס'זאל זיין אזוי ווי איינס, מען נעמט די תפילין של יד וואס איז מרומז אויף דעם די מידת המלכות, און מען ממשיך פון דעם די תפילין של ראש וואס דאס איז מרמז די מידת תפארת, און מען connect זיי צוזאמען. וויאזוי connect מען צוזאם? איז קודם כל ברענגט מען אראפ די מלכות תפילין של יד אקדים, מען מאכט קודם די תפילין של יד לשל ראש פאר די של ראש, און אזוי איז מען מעורר דורך דעם, מען מאכט א אתערותא דלתתא כדי צו invite ן אראפצוברענגען די אתערותא דלעילא, אראפצוברענגען די די פון די above די זעיר אנפין, ואיצטריך אבער מען זאל געדענקען זייער וויכטיג דלא יהא פרידא בינייהו כלל, ס'זאל נישט זיין קיין שום פירוד אינדערמיטן, זאל נישט לייגן די של יד און אוועק walk ן, ווייל דאס איז איין יחוד, ס'איז איין זאך וואס מען ארבעט צוזאמען, ס'איז איין סיסטעם, און ס'זאל נישט זיין קיין שום פירוד צווישן זיי. מאן דמסתתר בתפילין קאים ברזא דגוונא עילאה, דער וואס באקרוינט זיך מיט תפילין שטייט מיט דעם סוד אזוי ווי ער connect זיך מיט תפארת און מלכות, וקאים באינון תרין רזין דקאמרן, און ער שטייט אין די צווישן די צוויי סודות וואס האבן גערעדט יעצט, כיוסף דאיקרי נער ואיקרי צדיק, סיי ער ווערט אנגערופן א נער נאך פאר ער קומט ארויף צו זיין עליה פון צו דעת, און ער ווערט אנגערופן א צדיק נאך די connection, די זעלבע זאך אויך דא, די תפילין של יד קודם ווערט אנגערופן נער, און איינמאל ער לייגט א תפילין של ראש ווערט עס אנגערופן צדיק. ברזא דעבד נאמן, ס'דא א קעניג וואס האט א קנעכט, און ס'דא אסאך מיני קנעכט, ס'דא קנעכט וואס דו קענסט נישט געהעריג trust ן, און דא א קנעכט וואס דו קענסט trust ן, דער איז א עבד נאמן. און ברזא דבן יחידאה, ס'דא מענטשן וואס האבן אסאך קינדער און ער האט זיי זייער ליב, אבער ווען א מענטש האט איין איינציגסטע קינד, איז נישטא קיין גרעסערע ליבשאפט פון דעם. so זאגט ער, די סוד וואס א מענטש לייגט תפילין, איז דא סיי די secret פון די connection אז דער וואס לייגט תפילין איז אזוי ווי א עבד נאמן, און אויך אזוי ווי א בן יחיד, א בן יחיד, ואלין אינון תפילין של יד ותפילין של ראש, און דאס וואס איז מרומז געווען וואס אונז האבן גערעדט, די מלכות וואס ווערט וואס איז די סוד פון עבד נאמן, און די תפילין של ראש וואס איז מרומז תפארת, דאס איז די זעיר אנפין, דאס איז די זעקס מידות, און דאס איז די סוד פון אזוי ווי א בן יחיד, ואלין כללא חדא בלא פרידא, און דאס איז אלעס איינס אן קיין פירוד. ארבע פרשת תפילין בארבעה בתים באינון תפילין של ראש. אין תפילין של ראש זעט מען עס דא פיר בתים, און יעדע איינע ווערט אריינגעלייגט עקסטער. פארוואס? ס'ווערט צוטיילט ווייל די מידת תפארת נעמט באקומט שפע פון חכמה, בינה, חסד, גבורה, איינער זיך אן צווייטן, ממילא האט יעדער איינער עקסטערע מוחין, א עקסטערע מח פאר זיך. וכמה דאינון ארבע פרשת באינון תפילין של ראש, אזויפיל וויפיל פרשת זענען דא אין די תפילין של ראש, די זעלבע זאך איז דא אויכעט, אויב הכי כולהו בתפילין של יד, אבער דא איז שוין נישט אין פיר עקסטערע מוחין, דא איז עס אלעס אין איין, בבית אחד, אין איין הויז, אין איין בית, דהא בתפילין של יד לית ליה מגרמיה כלום, ווייל תפילין של יד האט נישט פון זיך אליינס גארנישט, ס'איז אזוי ווי דער, ווייל ס'איז מלכות, און די מלכות אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער איז אזוי ווי די לבנה, און די לבנה קען נאר נעמען באקומען דורך דעם וואס מ'ברענגט אים אראפ, וואס מ' connect אים צו, אלא מה דנקטם מלעילא, אויב ס'איז connected פון עפעס, מ'נעמט פון אויבן, פון די מידת תפארת, די ממילא באקומט ער אלעס צוזאמען, און דאס, און דאס ווערט אזוי ווי איין בית אלעס צוזאמען. ורזא דא, און די secret וואס ער מיינט צו זאגן אז אלע שפע, at the end קומט אלעס אריין אין מלכות, אלעס קומט צו מלכות, אויב connect מען די של יד און של ראש, וועגן דעם לייגט מען זיבן אזוי, ס'איז אלעס connected צו דעם, יעדע ריר האט א, האט, יעדע ריר וואס מען לייגט אין תפילין איז דא א זאך פארוואס מען connect עס צו דעם, אז מען זאל אראפברענגען די אלע שפע. און guess ווער ס'ווערט אנגערופן, אויף וועם נוצט מען זיך? דער מענטש אליינס, דער מענטש אליינס באנוצט מען זיך מיט זיין body, so to speak, אז ער זאל זיין די כלי וואס אויף דעם ברענגט מען אראפ די שפע אויף דער וועלט, און אזוי ווי ס'שטייט דארט אין שלמה המלך זאגט אין קהלת, כל הנחלים הולכים לים, אלע טייכן גייען צום ים, so אלע טייכן ווערט מרומז דא, די ים איז דאך מלכות, און אלע שפע גייט אהין דארטן, און מגו דנקטא לון מלעילא עיקר תפילה. וויבאלד מען נעמט עס פון אויבן, דאס איז אין די מידת תפארת, בשעת'ן connection, ווערט עס אנגערופן תפילה. תפילה איז א לשון פון connection. אזוי ווי ס'שטייט דארטן ווען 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 לאה האט געהאט נפתלי, האט ער געזאגט נפתלי אלקים נפתלתי, אז דער אייבערשטער האט מיך מחבר געווען מיט מיין האנט, מיט מיין מאן, connected. והתקדשת בהתקדשם, מען ווערט הייליג מיט זייער הייליגקייט פון מוחין פון חכמה ובינה, וואס ווערט אנגערופן הייליג, דאס טייטש דער מענטש אליינס ווערט הייליג ווען ער לייגט די תפילין, דאס איז ממש קדושה. וכולהו אקרי קדושה, און אלע ווערן אנגערופן קדושה, ועיקר תפילין, און סיי די של יד און סיי די של ראש ווערן אנגערופן קדושה און עס ווערט אנגערופן תפילה. וכדין אקרי מלכות, און בשעת די connection ווערט אנגערופן מלכות, וואס דאס איז מלכות שמים שלימה, וואס דאס איז א גאנצע מלכות שמים וואס ווערט connected, די above און די below און אלעס צוזאמען. ממילא ווען א מענטש לייגט תפילין, מען כאפט אפילו נישט וואס איז געשען דעמאלטס, מען געבט זיך א לייג ארויף תפילין מיט לייט, ורסתך לי לוי, ורסתך לצדק, ורסתך לי, וואס איז ורסתך, וואס גייט פאר יעצט? ס'איז דא אזויפיל higher achievements וואס געשען at that moment, אז אז וועגן דעם א מענטש איז זוכה יעדן טאג צו קענען connect ן צו אזא העכערקייט. איך דערמאן מיך צוריק יעצט, איך בין געווען מיט א גרופע וואס איך האב גענומען קיין טוניזיע, און צו האבן גענומען א tour guide, און איך קום אן דארטן און ס'ווערט מיר גוט, קודם כל ווען איך האב גענומען דעם tour guide האב איך גערעדט מיט אים אויפן טעלעפאן, איך האב געזען אז ער רעדט הויעך, דאס מיינט צו זאגן ער האט געהאט א hard time צו הערן, so ער האט גערעדט, yes my friend I will bring you, the bus will wait for you, and I will, און איך טראכט צו מיך, okay, איך מיין איך מוז טוישן דא א צווייטן, חוץ פון דעם וואס ער האט געהייסן אחמעד, און איך טראכט צו מיך, אחמעד, איך ווייס נישט, ס'איז אזוי ווי אז איינער הערט איינער איז משה ווייסט ער איז א איד, איינער הערט אחמעד, איך ווייס נישט אז איך האב expected דא וועט קומען עפעס א נישט, איך מיין ס'איז א אראבישע לאנד ווי נישט ווי, but נאך אלץ איך האב אביסל מורא געהאט, אבער די law איז דארט ווען מ'גייט אויף טוניזיע אז מ'דארף אריינשיקן אלע נעמען פון די tourists יעדער איינער וואס קומט, שוין האב איך געגעבן אריין די tourists און די tourists האבן געהאט נעמען וואס זענען עכטע אידישע נעמען, יעקב, מיכאל, וויאזוי הייסט ער נאר, משה, נעמען אידישע נעמען. שוין, און כ'האב געוואלט זען וויאזוי ער react, ער call ט מיך צוריק, אה, כ'האב געזען די נעמען, כ'זע אז עטס קומט פון ארץ ישראל, זאגט מיר ניין, עטס קומען פון אמעריקע, אבער originally פון טויזנט יאר צוריק קומען עס פון ארץ ישראל. זאגט ער, יא, כ'האב דערקענט די נעמען, און האטס נישט קיין, זארג דיך נישט, איך וועל דיך מאכן דא, עס זאל זיין באקוועם און פארגעניגן. שוין, אונז קומען אן דארט טאקע, ער איז א אלטער מענטש, און אונז האבן געהאט א באס דארטן, אונז האבן אנגעהויבן צו טראכטן, קוקן אויף רעכטס און לינקס, וואס איז דאס זיין, כ'האב מורא צו מיר מוזן טוישן צו א צווייטן. אבער למעשה איז ער געווען א געשמאקער מענטש, און ער האט געקענט אסאך, ער האט געהאט ידיעות, און ער זאגט אונז ער איז seventy nine years young, I am seventy nine years young, זאג איך אים seventy nine years, שוין, אונז שמועסט מען אזוי אויפן וועג, ס'איז א לאנגע וועגן דארטן, שמועס איך מיט אים, ער קען אכט שפראכן fluently, און אונז רעדן מיר אזוי, ענגליש איז איינע פון די שפראכן וואס ער קען זייער גוט, שוין, so שמועסט מען אזוי, און אזוי שמועסנדיג, ביינער ביינער, פרעג איך אים אזוי, איך בין שוין געווען גענוג היימיש, זאג איך אים, דו ביסט, איך זע אז דו ביסט נישט אזוי, ווי מ'זאגט, אזוי פרום ווי מ'זאגט פאר א אחמעד, זאג מיר, דו ביסט, דו גייסט נישט אין די mosque, איך מיין, איך בין שוין געווען מיט אנדערע tour guides זיי לויפן די גאנצע דאווענען יעדע פינף מאל א טאג, זאגט ער ניין ער איז נישט אויפגעוואקסן פרום so to speak, זאגט זיין זיין מאמע האט אים נישט גענומען אלס קינד און זיין באבע איז געווען זייער ברוגז טאקע אויף זיין מאמע אז ער האט איבער אז זי האט איבערגעלאזט די די פרומקייטן, שוין בקיצור אונז שמועסן מיר אביסל מער און מער זאג איך אים. so לאמיך פארשטיין עפעס, דא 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 נאך א יעדער איינער איז מוסלים דא? בקיצור אזוי שמועסנדיג אהין אהער קומען אונז ארויס א נייע זאך אז זיין באבע איז געווען א איד. זיין באבע? וועלכע באבע? מיין mother's mother. זאג איך, דיין מאמע'ס מאמע געווען א איד? זאגט ער, יא, א פרומע איד. און זאג איך אים, פארוואס זאגסטו דיין מאמע? זאגט ער, מיין מאמע איז אראפגעגאנגען פון וועג אינגאנצן, און מיין באבע איז געווען זייער ברוגז אלע יארן אויף מיין מאמע, און און איך בין אויפגעוואקסן נישט אידיש, איך בין אויפגעוואקסן אזוי איך בין אויפגעוואקסן. זאג מיר, אבער דו ביסט א איד? זאגט ער, no, I do not go, I do not, I don't go to the, to the church, איך גיי נישט צו די, ער האט נישט געוואוסט אפילו וויאזוי צו זאגן שול, איך גיי נישט צו די church, איך גיי נישט צו די דאס. זאג מיר צו אים, ס'האט נישט צו די גייסט צו די גייסט נישט, ביסט א איד. זאגט ער, יא? וואס הייסט? זאג איך אים, דיין מאמע איז א איד? מיין מאמע? ניין, מיין מאמע'ס מאמע. זאג איך, פארוואס זאגסטו די מאמע איז נישט קיין איד? ווייל זי האט נישט געטון קיין שום מצוות, מיין זיידע, מיין באבע האט יא געטון. מיין באבע האט זייער געוואלט איך זאל אויך טון, but מיין מאמע האט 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 מיך אוועקגענומען, האט מיך גענומען פאר זיך, און מיין באבע איז געווען ברוגז איר גאנץ לעבן אויף איר אויף איר טאכטער. so האבן מיר עס געפרעגט פון אים, איין מינוט, אויב דו ביסט א איד, האסט שוין אמאל געלייגט תפילין? זאגט ער, וואס איז דאס? האבן מיר אים מסביר געווען אביסל וואס תפילין איז, האט ער געזאגט, תפילין? זאג מיר, ווילסט לייגן יעצט תפילין? זאגט ער, יא, פארוואס נישט? און צו מיר ארויפגעלייגט תפילין, צו מיר געזאגט, זאג ברוך, ברוך, אתה, אתה, אזוי האט ער געזאגט די פסוק ווארט ביי ווארט, און ער האט געהאט עפעס א שמייכל אויפן פנים, און אזא פארוואסערטן אויג, און ער האט געלייגט די תפילין, און נאכן ענדיגן לייגן תפילין, האט מען געזאגט מזל טוב, ער האט צו געמאכט basically א בר מצוה ביי די 79 years old, I feel very good now זאגט ער, איך פיל, זאגט ער, ער פילט ווי זיין באבע אין הימל פרייט זיך און קוקט אראפ פון הימל און פרייט זיך צו זען אז איר אייניקל נאך 79 years האט געלייגט תפילין, און אונז האבן געזיצן דארטן אין די מדבריות פון טוניזיע, ווייט ווייט אוועק פון any אידישקייט אדער אפילו א חבד house, און מ'איז דארטן געשטאנען דארטן, מיין חבר איז געווען א חבדסקער גראדע, ער האט געהאט די תפילין מיט זיך א גאנצע צייט, נאר אזוי האט מען נישט געהאט די תפילין, otherwise האט מען געהאט די תפילין אין די, נישט געהאלטן לאנג נאכן דאווענען דארטן, מ'האט עס געהאט אוועקגעלייגט דארטן, אבער ער האט עס געהאט מיט זיך א גאנצע צייט, just in case אפשר וועט מען טרעפן א איד, און איך האב געזאגט ביסט משוגע ווי וועסטו טרעפן א איד דא, ביסט אין א אראבישע לאנד, אבער lo and behold אחמד איז א איד, און דער אחמד האט געלייגט תפילין דארטן, און ס'איז געווען א גרויסע שמחה דארטן, און ער האט געזאגט אז זיין באבע אין הימל איז שטאלץ מיט אים און פרייט זיך מיט אים. 79 years old It's the first time, right? It's first time. ברוך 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 אתה אתה אדוני אדוני אלוהינו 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 מלך מלך העולם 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 אשר אשר קידשנו. קידשנו. How do you feel? Very well. Very well indeed. I feel like flying, you know. You were born today. Yes. מזל טוב. Yes. לאמיר גיין ווייטער. So זעהן מיר פון דעם אז דער אייבערשטער פארלאזט נישט קיינעם, און ער וויל אז די שפע זאל אראפקומען דורך יעדן איד, יעדע מאנס פערזאן וואס קען זאל לייגן תפילין, און דורך דעם ברענגט ער אראפ שפע אויף דער וועלט, נישט נאר פאר זיך נאר פאר די גאנצע וועלט. זאגט דער הייליגער רמב"ם, הלכות איסורי ביאה פרק כ"א, אסור לאדם שיתקשה עצמו לדעת, או יבוא עצמו לידי הרהור, אלא אם יבוא לו הרהור יסיע ליבו מדברי הבאי לדברי תורה. זאגט ער אונז דא דער רמב"ם אזוי, אז דער מענטש איז א human being, און א מענטש קען אנקומען צו הרהורים וואס קען אים צוברענגען צו איסורים. So, וואס וועט א מענטש טון? א מענטש וועט זאגן, וואס קען איך טון דא? איך איך בין איך בין אין א איך בין אין א stuck situation, איך מיין מח קען נישט אויפהערן צו טראכטן דאס. זאגט אונז דער רמב"ם אז ס'איז דא א מורא'דיגע trick, א מענטש קען נאר טראכטן פון איין זאך אויף אמאל. So אויב דו פילסט דו ביסט stuck מיט דעם, גיי גלייך און יסיע ליבו, זאלסט פירן דיין הארץ מדברי הבאי פון נארישקייטן וואס בלייבט, וואס basically is not gonna bring you to anything eternal, לדברי תורה, שהיא איילת אהובים ויעלת חן. די תורה איז אזוי ווי א געליבטע אינד און זי ברענגט חן אויף די מענטש וואס לערנט איר. פארקערט, די אנדערע זאכן ברענגט דיך נישט קיין חן, די אנדערע זאכן מאכט דיך שלעכט און פילן guilty און אלע זאכן. דאס וועט דיך ברענגען חן און פילן גוט און יעדער גייט עס זען אויף דיך. So וואס געשענט איז, אז ווען דו ביסט stuck אין אזא אין אזא פלאץ, אדער ביסט שוין, גיי גלייך צו א different link, גיי ארויף גלייך צו חק און און הייב אן צו זען לערן תורה, הייב אן אריינצוגיין אין דעם חברותא, הייב אן צו לערנען, קוק אריין אין א ספר, הייב אן צו לערנען תורה, און פלוצלינג צו זען דיין מח קען נישט טראכטן צוויי זאכן אויף אמאל, ממילא וועט ער דארט זיין. לפיכך זאגט ער וועגן דעם, א מענטש זאל זיך נישט אריינלייגן אין א situation וואו ער האט נישט קיין ברירה און ער קען זיך נישט קיין עצה געבן. So, געבט דער רמב"ם נאך א זאך, אז לפיכך וועגן דעם איז אסור לאדם לישון על ערפו, א מענטש זאל נישט ליגן אויף די רוקן ופניו למעלה, עד שיטה מעט, זאל זיך לייגן אביסל אין א זייט, כדי שלא יבא לידי קושי, ער זאל נישט צוקומען צו קיין שוועריקייטן און נאכדעם זאל זיך נישט קענען ארויסדרייען פון דעם. זאגט דער דער סעיף בית, ולא יסתכל בבהמה בחיה בעוף בשעה שמזדקן זכר ונקבה, מ'זאל נישט מ'זאל נישט מ'זאל נישט קוקן מ'זאל נישט באטראכטן דאס, און מותר, אבער וואס מ'מעג יא, למרביע בהמה, ס'דא professionals וואס זיי ארבעטן אין farms און זיי דארפן מאכן זיכער אז די farm וואקסט ווייטער, זיי מעגן דאס טון להכניס כמכחול בשפופרת, ביי זיי איז עס אזוי ווי tools, ביי זיי איז עס געהעריג אזוי ווי א technical זאך, מפני שהן עוסקים במלאכתם, ווייל זיי זענען עוסק אין זייער מלאכה, לא יבואו לידי הרהור, זיי האבן נישט קיין צייט צו קיין הרהור יעצט, עס ארבעט נישט פאר זיי דאס אפילו, ביי זיי איז עס א technical זאך. זאגט די מוסר ווייטער, די חידא מלקט געווען די מוסר אזוי, אוי ואבוי למשחית זרעו, איינער וואס איז אריינגעפאלן אין דעם, וואס געשענט איז, עס איז נעבעך א ווייטאג, פארוואס? סיי בין בין במזיד, בין שבא מחמת הרהורים הרעים, סיי ער האט במזיד לכתחילה געטון דאס, אדער סיי ער איז אומשולדיג, עס איז סתם אריינגעפאלן אין הרהורים, און ער קומט צו די פלאץ, זאל ער טראכטן פארדעם אז וואס? אז ס'איז געפערליכע עבירה, כי מלבד תוקף העוון, חוץ פון דעם וואס ס'איז א שווערע עבירה, הנה השם אלקים לא עשה למזיקין גוף כי אם רוחות, זאגט ער דער אייבערשטער האט א מענטש נישט געמאכט קיין מזיקין פאר א מענטש, נאר רוחות, רוחות איז נאר א spirit, די spirit אליינס איז דארטן, די spirit אליינס קען נאכנישט מזיק זיין. So ווען באקומט די spirit א גוף, so to speak, א כח דיך צו מזיק זיין? דורך דיינע דורך דיינע עבירות, ועל ידי החטא הזה, דורך די עבירות נעשה להם גוף, מאכסטו אז זאל האבן א גוף, זאל האבן א כח, ס'איז אזוי ווי א גוף, אזוי ווי א גוף האט הענט מיט פיס, פיס קענען גיין, הענט קענען טון שלעכטע זאכן, און מויל קען טון שלעכטע, דאס איז א גוף. So גוף איז די power that carries ווייטער. א spirit איז א spirit, ער קומט ער גייט, ער האט נישט קיין כח צו טון. א body האט א כח צו physically טון. So זאגט ער אז ווען איינער טוט עבירות נעמט ער די אלע רוחות וואס דרייען זיך אין אים און ער לייגט ארויף so to speak א body. ועל ידי החוטא הזה נעשה להם גוף ונבראים מזיקים און ער באשאפט דורך דעם מזיקים. והם תובעים דין, און זיין תובע דין, לעשות בו נקמה בעולם הזה ובעולם הבא, זיי זוכן revenge, וואס האסטו געטון מיט מיך יעצט? איך בין יעצט געווארן א גוף, איך האב געדארפט זיין א רוח און גיין ווייטער. והם סובבים אותו, זיי נעמען אים ארום, וכל המכשולים והצרות הבאים לאדם, און אלע שטרויכלונגען און צרות וואס קומען צו א מענטש, היא על ידם, קומט דורך זיי. מלבד העונשים הקשים ומרים, דאס איז חוץ די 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 שטראפן וואס מען באקומט שוין, ומרים און די ביטערע שווערע שטראפן האבן זיי מרים וואס זענען אנגעגרייט און מיסודן לא מצאת בעולם זה, וואס איז אנגעגרייט ווען א מענטש גייט ארויס אין די וועלט גייט ער דורכגיין שווערע זאכן וועגן דעם. וכמה שנים נמסר ביד מלאך חבלה לעשות בנקמה, וויפיל יארן האט מען איבערגעגעבן פאר די מלאך חבלה צו מאכן אין אים נקמה. קודם שילך לגיהנום, נאך פאר ער קומט צו, נאך פאר, דאס איז נאך פאר ער קומט אין גיהנום, נאך אויפן וועג. So אבער דאס איז אלעס א מוסר וואס דער חידא זאגט אונז כדי צוצוקומען צו די לעצטע ווערטער דא. לכן, וועגן דעם, בעוד נפשו בו, ווען זיין נשמה איז נאך אין דיך, ווארט נישט אויף די לעצטע מינוט. יעצט דיין נשמה אין דיך, דו האסט נאך די כוחות, דו האסט נאך דיין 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 awareness, דיין מח איז דא, ימהר, זאלסט מהר, אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן די די היינטיגע טאג מיט וימהר, אזוי זאל מען אויך, זאל מען ימהר, זאל מען זיך יאגן, לשוב, צו תשובה טון, ובמסתרים און באהאלטענערהייט תבכה נפשו, זאל מען זיך אויסוויינען די זעהל, ווייל guess what, at the end of the day, טאמער טוט מען תשובה, דער אייבערשטער איז א מורא'דיגער רחום וחנון, והוא רחום, ער איז דאך א רחמנות, דער אייבערשטער האט רחמנות, יכפר עוון, ער גייט ער גייט דיך מוחל זיין דיינע עבירות, במילא אפילו ביסט שוין א געווארן א זינדיגער זאלסט נישט טראכטן צו זיך, איך בין עפעס א זינדיגער, ווער אינטערעסירט אפילו אין מיך, אה פארוואס גיי איך אפילו טרייען אפילו, איך בין א איך גיי מיך יעצט נעמען דאווענען, איך גיי מיך יעצט נעמען לערנען, ווער בין איך, זאגט אונז די חידא אז זאלסט וויסן קוק אריין אין תהלים וואס שטייט והוא רחום, דער אייבערשטער איז א רחום וחנון, יכפר עוון, און ער וועט אונז מכפר זיין אלע אונזערע עבירות, ברוך השם לעולם און עולם, אמן ו. אמן, שכוח.